Meunan cit tafsir-tafsir Al-Quran. Ka beujalan inoe na tafsir Isyari, tafsir Ibari. Watée takalon haba Imam Ghazali, haba Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, neubaca jilid 1 halaman 36. Jadi baca kitab. Da'bul Batiniyah, kebiasaan orang Batiniyah. Yang dimaksud dengan Batiniyah di sinan adalah kurang lebih dalam istilah Aceh salek buta. Kurang lebih dalam istilah Aceh salek buta. Geupeutanggong ayat nyang zahir kepada makna nyang batin. Geupeunan dengan tafsir Isyari. Nyan pun dok kitab nyan. Neucatat lé bui. Nomor 36, jilid 1. Wa ammal syathu keumpun. Syathu. Syatah itu adalah istilah nyang peugét lé ureuëng nyang peutasawuf, peutasawuf droe, peusufi-sufi droe. Ureuëng nyan dilakukan pentafsiran Al-Quran lagée kebiasaan ahli batiniyah. Dimakna ditafsir Quran dengan makna isyarah, kon ditafsir dengan makna nyang lagée geutafsir lé para ulama-ulama mufassir seperti Ibnu Abbas dan lain-lain. Nyoe geucok keuputusan Imam Ghazali, meunyoe neurupa ureuëng nyang peugah nyan meunyoe bak droeneuh, meunyoe bak ureuëng fikah, bak ureuëng ulama lahé, nyan makna ayat lagée nyan. Bak kamoe nyang ka sufi, makna ayat laén. Nyoe ureuëng nyang peureulée agama. Tamat. Ureuëng nyang bahaya. Geupeugah lé Imam Ghazali, tapoh ureuëng nyan sidroe leubeh le pahala daripada tapeuudeb 10 droe ureuëng nyang ka sakét. Tengok dokto. Meunyoe tabi ubat 10 droe ureuëng nyang ka sakét, bisa udeb ureuëng nyan. Keureuja that pahala. Tapi lantaran na tadeungoe haba ureuëng jih sidroe, tapoh juga nyan sidroe. Nyoe bahu maté keudeh ureuëng nyoe 10 droe teuk. Hana desya le pahala jih. Jadi, tapoh sidroe gobnyan leubeh le pahala daripada tapeuudeb 10 droe ureuëng nyang laén. Cuman pakiban oleh sufi-sufi ka geukheun, ka geujelaskan na tafsir Isyari dalam istilah-istilah para sufiah. Nyoe payah. Kemudian oleh Imam Al-Ghazali pada halaman yang lain, tatkala geujelaskan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe leubeh gét tabiasakan watée kheun Rasulullah taseuôt sallallahu alaihi wasallam ataupun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue geupeugah lé hadis Nabi, han turun malaikat dalam satu rumah yang dalam rumah itu ada anjing. Ya, sabab itu, ituduh Imam Ghazali geupakai tafsir Isyari. Maka perlu dijelaskan teuh nyang sebenarnya tafsir Isyari, teuh nyang sebenarnya adalah tanbihun anil ma'nal mu'tabar. Tatkala geujelaskan nyan sebagai bukti keu dali nyang bahwa geucok dali dari hadis nyan, nyang bahwa ureuëng nyang mempunyai kedengkian, ria, ujub, takabur, dan penyakit-penyakit até, han akan geubri iéleumé lé Allah, han akan itamong iéleumé nyang beunar dalam akal ureuëng nyan. Maka geucok teuk nyan keu dalil. Jadi, kiban cara cok dalil? Rasulullah geupeugah, ureuëng Rumoh nyang dalam rumoh nyan na asèe, nyoe malaikat han geutamong. Pakon? Lantaran malaikat thayyibun, tahirun. Malaikat adalah ureuëng nyang suci, ureuëng nyang bersih. Ureuëng nyang bersih lagi ureuëng nyang suci. Sedangkan asèe adalah najis. Sedangkan makna najis atra nyang tapeujiôh, atra nyang taböh. Hai ék, atra nyang taböh nyang najis. Maka malaikat han neutreun dalam rumoh nyang na lam rumoh nyan atra najis. Maka dapat tapahami kheun gobnyan. Maka dapat tapahami kheun Imam Ghazali nyang bahwa peunyakét batén nyoe leubeh brat daripada najis. Peunyakét batén nyoe leubeh brat daripada najis, lantaran peureulèe leubeh brat peureulèe peujiôh daripada najis. Sabab meunyoe najis, tapeujiôh jih lantaran luwat ataupun lantaran han sah seumayang mantong. Adak geuseksa, geuseksa tinggai seumayang. Sedangkan peunyakét batén nyoe kadang-kadang seksaan jih leubeh dahsyat di uroe kiamat. Maka leubeh brat tapeujiôh peunyakét batén. Maka ilmu adalah nyoe sesuatu nyang oleh Allah geupasoe lam até manusia melalui malaikat kebanyakan. Dan ilmu lam até manusia adalah malaikat. Maka meunyoe malaikat han geutreun dalam rumoh nyang meuasèe, lam até nyang kotor, malaikat juga leubeh meumeuliharakan diri untuk geujak ba ileumèe meunyoe ureuëng nyang kana peunyakét até. Cara cok dalil. Jadi, ayat nyang pertama, ayat hadis bunoe tetap geuartikan lagèe mufasir-mufasir hadis nyang ka muktabar. Kemudian, dari makna hadis nyan geupahami kepada yang lebih mendalam. Jadi, paham yang lebih mendalam, nah, itu isyarah. Itulah pengertian isyari daripada arti yang diibaratkan, bukan daripada lafaz yang diibaratkan. Sehingga meunyoe makna isyari nyoe adalah arti daripada ibarat yang dilafazkan, berarti ka jeuet tatafsir lagèe heuet-heuet geutanyoe. Jadi, inoe nyang bedakan. Geukheun keu, "Walastu aqulu." Bukanlah lôn, lôn boh arti até nyan sebagai rumoh, rumoh seperti rumoh até. Dan kon lôn boh arti nyan asèe peunyakét batén, dan kon lôn boh malaikat nyan makna ileumèe. Nyan buet-buet awak batiniah nyang peureulèe untuk tahapuskan, tamusnahkan peumahaman-peumahaman lagèe nyan, karena lebih banyak membawa darurat kepada manusia. Jadi, jak boh arti Quran dengan tafsir isyari sehingga takheun nyan idroeneuh. Ya, amai laju lagèe nyan. Kamoe na tafsir droe nyang laén lom. Nyan na trok tingkatan droe ni kamoe. Lagèe nyan. Nyoe leubeh bahaya. Nyoe akan geujelaskan pada Ihya Ulumuddin jilid 1 nomor 49, bèk na salah lôn. Tentang masalah walastu aqulu. Bukanlah lôn ulôn peugah makna rumoh nyan, peue, até dan makna asèe peunyakét dengki dan makna malaikat adalah ilmu. Tetapi nyan lôn tambeh, lôn bithèe daripada pengertian hadis nyan kepada makna yang terlebih halus. Wa fi ikhtiyari, kiban soe keumbit ke? Ya? Wa fi ikhtiyari la yajuzul muttasil, munfasil, ya? Munfasil, la yajuzul munfasil. In ta'atta ayyuta bil muttasil, kata Imam Malik. Han jeuet taboh damir nyang ka berpisah, lagèe damir huwa. Dhamir munfasil, meunyoe mantong jeuet taboh dhamir muttasil, mantong jeuet takheun tu. Darabtu, bèk kheun darabahu Asimin, takheun bèk. Hanjeuet taboh nan. Hanjeuet takheun lagèe nyan. Dalam bahasa Arab, dalam bahasa Arab. Itu undang-undang bahasa Arab. Tapi dalam bahasa Arab nyan dipahami oleh ahli hikmah, Imam Malik mantong geupeugah, hanjeuet boh dhamir munfasil meunyoe jeuet taboh dhamir, nah, ketika mungkin mendatangkan dhamir muttasil, tidak boleh dipakai dhamir munfasil. Maka dari makna haba Imam Malik dapat kita pahami bahwa meunyoe jeuet tapajoh bu ngon jaroe hana teusie jaroe, bèk pajoh bu ngon canca. Canca munfasil kan? Jaroe muttasil. Jadi meunyoe mantong jeuet pajoh bu ngon jaroe, hana teusie jaroe, hana tutong jaroe, bèk neupakai can. Punya tujuan Imam Malik keunan. Hana nyan. Cuman tanabbuh. Adalah pemberitahuan daripada pengertian nyang geuba lé Imam Malik. Maka tatkala tapeugah haba Imam Malik nyan tujuan, nyan maksud, berarti tamonopoli di ateueh maksud Imam Malik. Meunan cit meunyoe tapeugah makna Quran nyan meukeusut, geutanyoe monopoli di ateueh Allah. Maka hana leubeh kureueng ureuëng nyan daripada ureuëng ciptakan hadis maudhu menurut pendapat Imam Ghazali. Maka bid'ah-bid'ah nyang lagée nyoe keuh peureulée keusepakatan supaya terhindar sikureueng-kureueng droe teuh ataupun keluarga-keluarga droe teuh. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihi marji'ul ma'ab.